Horas amanginang, pajupang hitang se di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita di jamitan naing si patol hasota di partangyangan, songoninang di parmingguon, si ganup minggu. Di partikianon naing patol hason nami tu hita, taringot tu jamita di partangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 20 Oktober 2024. Mauliate ma dia kadongan atok tong setia menonton jala membain kontribusi nang aka pemikiran nang pendapat taringot tu aka pikiran nahu patol khasami di channel YouTube namion. Di pasu-pasu Tuhan mahamu saluhutna, di pasu-pasu Tuhan kita di lehon hahip mason di ngolu siganupari. Turpuk jamita di pertanyaan ima nagabe epistel dari Minggu tanggal 20 Oktober 2024 ima sian Joshua 24 ayat 14 sahat rodi ayat 24. Dung takas samanginang hujah hami turpuhi di pikiran nami na perjulu. Tidak ada yang bilang menjadi pemimpin itu mudah. Memang semua orang bisa jadi pemimpin, tetapi tidak semua orang bisa menjadi pemimpin yang berintegritas, yang memiliki dedikasi yang baik, yang tegas, yang dapat memberikan ketenangan, kedamaian bagi yang dipimpinnya. Dang murah menguluhon sada bangso, manang sada kelompok, mauldui, ala gabe uluan namar sahala, tak sude boi jolma manusia. Nakpe sude do boi gabe uluan, ala yang namar sahala, tadok majo di bahasa Batak, yang berkarisma di bahasa Indonesia, jujur dan tegas, itu tidak mudah. Joshua adalah pemimpin uluan di bangsa Israel natadok sangat berharisma. Jujur, marsahala do ibana, tegas. Totu sudenai gaya kepemimpinan Joshua, ngeluna integritas nadong di ibana, pertama dia pastinya belajar daripada pemimpin yang ada bersama dia, ima si Musa. Na manguluhon bang soirap dohot si Joshua tiki sogabe uluan dope si Joshua. Joshua melihat bagaimana Musa menjadi teladan dalam kepemimpinan. Gawe estafet kepemimpinan ni bangsa Israel Muse duk sahat nasida di tanah Kanaan, sahat ma tu si Joshua. Na pinilit ni dewata manguluhon nasida berharisma, tegas, marsahala ibana, jala diturpukta di Joshua 24 ayat 14 sahat 24 ton, ima bagian terakhir na parpudisian bukuon songon pangeripunanna gawe sada pidato manang kahata si paingot hata na tegas takas sian si Joshua tu bangsoi damar punguna sida di luhutan di Sikem. Jadi, taingot do di patol has si Joshua do saluhut na Muse tu bangsoi perdalanan nasida di bagasan pangaramotion ni Jehovah asa di boto nasida takas naso boy nasida mencapai segala kesuksesan manang di perdalanan nasida sahak roditiki yeso Jehovah. Nungatak kasih di minggu-minggu nasalpu di hita di dok parpasalmen out unang Jehovah naman dongani bangsona. Jala ido tong dipatak kasih Joshua di ayat-ayat na parjulu di bindu 20 paton asa takas di dabang soy Muse holong ni rohani debata diingot nasida naung paluahon nasida naung mandongani nasida. Bagi seorang pemimpin dia harus mengenal yang dia pimpin, harus mengenal umatnya, harus mengenal masyarakatnya. Takas do ditada si Joshua, bangso si jogal rukung do na diuluhon ibana. Tidak mudah memimpin
bangsa ini. Sedangkan memimpin bangsa yang tidak seperti Israel saja susah, apalagi bangsa seperti Israel yang disebut sering didok si jogal rukku rupani. Mauldo manguluhon alani nakaulua pe perlu ditada kana niuluhon na. Ditada dirina diboto kapasitas ni dirina. Gabe dipature dirina di peop tok tong tigor asa gabe tiruan tu na niuluhon na alai dalam hal perintah ikut tegas do ibana. Jadi di terpuk tope taida si Joshua di patuduhon ibana sada pangiduan natakas tu bangsoi ima komitmen. Molo debata setia di padanna. Setia di akasude ulaonna laho mangurupi bangsoi hobartu naniwari honna. Lalu sekarang bagaimana bangsa itu? Dihilala si Joshua do bangsa natakang doon alai ko tegas do. Tung petakang nasida, boy do nasida diarahon, alani di dokon ibana, perlu memiliki komitmen. Dia do sipili tomuna. Nah, memilih. Ope boy do kembakonota di jamita, bagaimana kemampuan kita untuk memilih? Bagaimana komitmen seseorang? Taida dipanggil Joshua, marhuaso do dirajumi mana akka hatana nang akka perintahna marhite-hite hatana alai tong dituruk tau tidak dirajumi ibana marhuaso do tong parange na ni ulahon ibana. Dalam bahasa Indonesia perkataan pemimpin itu memang memiliki pengaruh, memang ditakuti, memang menjadi landasan bagi beberapa orang untuk memilih, tetapi yang paling tinggi, yang paling besar pengaruhnya adalah gaya hidupnya. Nani ulahon ibana. Ide benda barani si Joshua mandok ale angguau. Pilih tamuma. Dia menyadari tidak bisa memaksa. Tetapi dia menawarkan pilihan. Asa adong komitmen taida di bangsa Israel. Hado dasarnya sida membuat komitmen di arisa dari nunga di patol hasi Joshua di ayat-ayat na perculo ida hamuma dengan bahasa ni Jehovah. Semestinya bila sadar, semestinya bila tahu, tidak lagi memilih yang lain selain Tuhan yang satu itu. Dung peristiwa keluaran, ditugihot debata bangsa sian Mesir, lam dipatakas dutu nasida, Allah itu Esa. Satu. Sadadu debata si Sobaon. Dangadong debata si Leban, dangadong debata na asing. Ngalam tak kasih dipatol has tu nasida. Alani ima didoksi Joshua diturpuhan perlu komitmen. Pilihan, pilih tamuma, tu dia dohamu. Di Timoteus minggu na salpu, alay anggoho, ninna. Alay anggo au, ni si Joshua. Alay anggo akahala ni debata, berkomitmen pasangapon debata. Iturupuk tau ta idama respon di bangsa Israel, dipilit nasida do gabe mangului debata. Bahamuma, nama anak Sihon idok si Joshua. Alay moludung dipilih tamu Jehovah, pelit tamuma sian ias nirohamuna jala hanguluho kamu. Tu sido hita diajak molo dibayad tema ni terpukta hada ulaton ni nama rohatta do si jagauta. Alana anggo padan na taawarihon sian pamangatta. Setiap majo dihita, setiap janji yang kita ucapkan terkadang lebih banyak yang kita ingkari. Akapadan nata hatahot siapa mangat kadang somar pikir mandokok kata. Tidak berpikir mengucapkan sesuatu. HP didok do joloni dilat bibir satabia saidok hata. Manat aikosian nasaroha. Alai di terpuk tahun di partikiani memang berkomitmen do bangsa Israel laho mangului di bata. Nah, di periode-periode berikut saya mula donasida, saya naing marsomba tu lebata sileban di perdalanan ningolu nasida di masa-masa nya kapanurirang. Donang kapanguhum. Alani ima di patol hasi Joshua tak atong sian nasarohamu nama ikon mangului di bata. Contoh taida ma di ayat 20 tolu. Maludung berkomitmen dohamu mangului di bata. Ope paholak kamu ma di bata sileban akan di tonga-tonga munai jala pauduk kamu rohamu tu Jehovah di bata ni Israel. Jadi nina bang soimatu si Joshua, Jehovah de batat taido, naing oluan nami, jala suara naing tangi honon nami. Gitiki i, sada komitmen ikosian nasa roha manian. Tidok si Joshua,
mangului debata. Sian rohanayas marhadaulaton. Ido imane te bandul pukta hadaulaton ni nama roha. Akan nama rohan yan botoon nama. Jolo tadok di hata Batak ay molo madabu jarum tu napopot dang di ida mata alai di ida roha. Akan nama roha mangatusi manian. Akan nama roha marnida dengan bahasa ni Jehovah mangatusi manasida di dengan bahasa ni Jehovah jala botoon nasida ma parangi siulaon ni nasida. Mula tahu bukon tu pada nem baru di doktu Yesus Kristus dang haolwan ni sada halak dua tuan. Perlu hembak kono tamu saya komitmen. Ikon betul-betul. Bagi si Joshua itu penting. Alana ta ingot do di Joshua bindu 5 ayat 10 tolu dinaro sahalak suruh-suruan mengunjungi ibana. Manang pajupang do ibana betakas do. Pabuwa, di dia ho. Alo do ho manang nadongan. Jadi, kontakas-takas. Molo di aplikasi ra, patorangot tamatong sonedok ni pance. Jangan ada dusta di antara kita. Jelas-jelas. Toko tuata Yesus, katakan ya bila ya, katakan tidak bila tidak. Selain itu berasal dari, sedia, simbolis. Atong turbukton ikon sian roha nayas memiliki komitmen. Berdasarkan apa yang telah Tuhan kerjakan bagi hidup kita, sian nong pinatu pani debata, percolo tarado tibe ngoluta alay angguau. Ya, itu menjadi teladan, role model, sitiruon. Alana gogodo parange. Gabi jamita nama ngolu sian holan hata. Nak perikot do hata. Ikot di hata do nani roha. Alay gumugo do parange gabi sitiruon. Alay angguau. Debatado. Turpuk manang ayat nama saya populer. Dipakai dia kapa masu-masuon ni parbagason. Macari kot sa ada komitmen. Ito nga ni dongan persaripeon. Para pemimpin nakahita na manguluhon, na manguluhon kelompok, na manguluhon week, manguluhon sektor, akaparhalado, ina ama, sudah hita ng ruas ni Huriape, harus memiliki sikap yang tegas. Na marharuat siyan roha na iyas, roha na mananda, asidohot holong ni rohani, debata.